كيانيس. انا خدام في السفاره بلجيكا في الرباط ديال المكتب هنا في كازابلانكا. جيت اليوم باش نحضر هذا السيمينار ديال لورغانيزاسيون انترناسيونال فرانكوفوني. و انا بالنسبه لي كازابلانكا جات مهمه في هذا البروغرام ديال لورغانيزاسيون انترناسيونال فرانكوفوني. ومع الوقت اللي حنا تنعيشوا اليوم هذا السيمينار جا مزيان باسكو تنتلاقاو مع شي ناس اللي ما تنتلاقاوش معاهم شحال هادي. دونك مورا الكوفيد وداكشي، دونك سيتي une très bonne initiative. Donc le séminaire, en fin de compte, le but du séminaire, c'est de permettre à des entreprises de se connaître. هو المهم. Parce que des hommes politiques, des administrations تتلاقاو يوميا dans toutes les réunions في العالم، في اوروبا، في افريقيا، اسيا، في امريكان. هنا دابا مع هاد ce genre d'initiative الناس اللي تتعلموا وتتعرفوا باش يخدموا بعضياتهم. دابا حنا عارفين في المغرب كيصنعوا الطوموبيلات، كازا طنجي ماد داخله وجده اليوم بدات، قنيطره، اسفي جديده. دونك الناس عارفين المغرب كوم كوا غادي، والناس باغيين يجيو هنا باش يخدموا مع المغاربه. اي اون ميم طون المغاربه باش يتعرفوا مع هذوك الناس اللي ما تيتعرفوش الا ما مشيتيش عندهم. Donc c'est des gens, si tu ne vas pas visiter l'Afrique, tu ne veux pas les rencontrer. C'est ce genre de manifestation de l'Organisation internationale de la francophonie fait que les gens تلاقاو بعضياتهم et ils font des affaires entre eux. Et je crois que c'était très bon forum. Donc عندهم داكشي في مصر القاهرة هاد الأيامات، غادي يكونوا في شهر 6 غادي يكونوا في اليونان أتينا، غادي يكونوا أكثر من 100 ناس غادي يمشيو تماك. Et je pense que c'est très très bonne initiative باش الناس يتعرفوا بعضياتهم. السلام عليكم، أنا محمد حسين مادي، نائب المدير هيئة الاستثمار في جزر القمر، مسؤول الاستثمار في الهيئة والاستراتيجية الذهاب إلى جزر القمر كدولة المستثمرة. فلذلك مجيئي هنا في المملكة المغربية هي شرف عظيم بالنسبة لي، أولا كإفريقي وكعربي ولكن كفرانكوفوني، لأن كما تعلمون العلاقة الطيبة المتواجدة ما بين المملكة العربية وجزر القمر هي علاقات وجيزة. منذ أخذنا الاستقلال المغرب وقفت معنا بمدة طويلة جدا، وفيه تبادل دبلوماسية، سفارات متبادلة ما بين الدول. ولكن جئنا هنا لهذا اللقاء للدول الناطقين بالفرنكوفونية مؤتمر اقتصادي. كما تعلمون أن العالم الآن لا يكتفي أن يكون هناك الفرنكوفونية الثقافية واللغة والفن فقط، ولكن لابد أن تكون الفرنكوفونية الاقتصادية، لأن الاقتصاد يحتاجون كل الناس، وتبادل أيضا لابد أن تكون مع كل الناس. فلذلك نحن كأفارقة، أنا أتكلم هذا كأفارقة قبل أن أتكلم كفرنكوفوني، قارتنا الإفريقية لديها موارد كثير، لديها موارد بشرية وفيها أيضا موارد اللي هي المتواجدة في جوف الأرض الإفريقية. لابد هذا تكون للأفارقة. لو عملنا سويا يدا بيد ممكن نزدهر. وجاءت الإضافة أن نحن نتكلم اللغة الفرنسية التي نشاركها مع أوروبا والدول الأمريكية وآسيوية، فلذلك لابد أن ننتهز هذا الفرصة حتى تكون الأعمال المتكاملة ما بين المواطنون الذين يتكلمون اللغة الفرنسية نتواجد هنا. وكان الاختيار مدينة دار البيضاء هذا شيء جميل جدا، لأنني يعني اسمحوا لي كأني في أوروبا، ما كأني لست في بلد إفريقيا، كما وجدت أنها بلد متطورة جدا. لا شيء يعني تنقص أن نقول أن المغرب بلد متقدمة. شكرا جزيلا بالنسبة لي. Bonjour, je suis Ayodele Onien, je viens du Bénin. Je suis la directrice de Wourami Consulting,
une entreprise spécialisée dans la transformation digitale, l'accompagnement des PME et le renforcement de capacités des entreprises dirigées par les femmes. C'est un honneur et une belle opportunité d'être présente aujourd'hui à Casablanca dans le cadre de la mission de prospection de l'OIF, l'Organisation internationale de la francophonie. Je représente mon pays, le Bénin, grâce à qui je suis ici et je suis vraiment ravie de pouvoir rencontrer les entreprises basées au Maroc pour des opportunités de collaboration. Cette opportunité donnée par l'Organisation internationale de la francophonie, en tant que femme, me permet vraiment de rencontrer de grandes entreprises pour des collaborations fructueuses et en tant que jeune, me permet également de montrer à d'autres jeunes et à d'autres femmes comme moi que c'est possible vraiment grâce à notre travail de nous démarquer et grâce aux résultats que nous obtenons d'avoir des opportunités que les grandes entreprises ont. Il nous revient aujourd'hui alors de faire bon usage de ces opportunités et de multiplier les collaborations, de fructifier ces partenariats-là pour nous faire démarquer positivement par les résultats de ce que nous avons en Afrique francophone. Je remercie vraiment l'Organisation internationale de la francophonie, le Royaume du Maroc, toutes les autorités de l'Égypte et toutes les autorités qui ont facilité cette mission. Je remercie également le gouvernement du Bénin qui croit en sa jeunesse, qui nous rend tout disponible pour vraiment l'émergence des talents. Et un appel aux jeunes, c'est de travailler. Un appel aux femmes, c'est d'y croire. Le monde est à nous. Merci. Je suis le directeur de la francophonie économique et numérique à l'Organisation internationale de la francophonie et nous sommes à Casablanca aujourd'hui parce que nous voulons promouvoir les échanges commerciaux au sein de l'espace francophone. Nous voulons vraiment stimuler les relations entre les entrepreneurs francophones de telle sorte qu'ils puissent de plus en plus collaborer ensemble, de plus en plus innover ensemble, de plus en plus produire de la valeur ajoutée ensemble. On a amené ici une cinquantaine d'entrepreneurs de 20 pays, aussi des chambres de commerce, des agents, des agences d'investissement notamment, qui ont rencontré autant d'entrepreneurs et d'acteurs économiques marocains. Parce que le Maroc est une destination décisive de ce point de vue-là. C'est un pays qui est extrêmement dynamique dans son développement économique et industriel et qui est aujourd'hui une des meilleures portes d'entrée qu'il soit sur plusieurs grands marchés. Alors d'abord le marché marocain, 40 millions de consommateurs, ça n'est pas rien. Aussi le marché européen, parce que le Maroc a justement cette stratégie, notamment de décarbonation, qui permet de répondre aux critères mis en place par l'Union européenne. Et puis plus largement, tout ce qui est de l'ordre de la transformation des matières premières, pour lequel le Maroc a une grande expertise. Parlez-nous de cette initiative, c'est-à-dire et les objectifs. Alors les objectifs des missions économiques et commerciales sont vraiment ceux-là, c'est stimuler les échanges économiques. On a mené des missions économiques en Asie du Sud-Est, au Cambodge et au Vietnam. On a mené des missions économiques en Afrique centrale, au Gabon, Rwanda notamment. Et maintenant, nous nous préparons à organiser une grande mission économique dans le pourtour méditerranéen, au Liban et en Grèce, et puis ensuite au Canada, à la fois au Québec, à Montréal et à Toronto, en Ontario. Et donc, ce que nous voulons, c'est que les entreprises nord-africaines, notamment les entreprises marocaines, soient les plus présentes possibles dans ces missions économiques et donc il y ait cette possibilité pour les acteurs économiques de créer des partenariats, de s'allier à d'autres acteurs pour être d'autant plus forts. Merci.